Governu Timor-Leste asina kontratu sivíl Work for Landing Infrastructure and Supply and Installation of Cable Landing Station ho kompañia DCN Limited no RMS Engineering, inklui Construction Unipessoal LDA. Serimónia ne'e rasik realiza iha salaun Ministériu Transporte no Komunikasaun, sesta-feira, loron 22 fulan Setembru tinan ne'e. Ministru Transporte no Telekomunikasaun, Miguel Manetelu, afirma, iha kompañia rua hanesan RMS ho DCN, hotu-hotu envolve iha prosesu ne'e, hahú husi konstrusaun sivíl ida iha Bebonuk, no mós instalasaun ba kabu atrazen iha parte Bebonuk, no prosesu ne'e la'o kleur ona. Prosesu tenderizasaun ne'e antes kedan husi governu anteriór, depois konklui no ohin asina akordu hodi hahú konstrusaun sivíl, no mós ba instalasaun kabu atraza iha Bebonuk. Atu hahú konstrusaun sivíl ida ba iha Bebonuk, no mós instalasaun ba kabu atrazen iha Bebonuk, parte Bebonuk. I prosesu ne'e la'o kleur, prosesu tenderizasaun mai antes kedan husi governu anteriór, mas depois ne'e konklui, i ohin ita asina akordu ne'e para sira bele hahú halo konstrusaun sivíl, no mós ba instalasaun kabu atrazen nian iha Bebonuk. Konstrusaun sivíl ne'e RMS mak sei halo, i DXN sei halo instalasaun ba kabu atrazen. Tanba ne'e maka ne'e la'ós primeira faze, asina kontratu seluk antes de ona. Kompañia ne'ebé maka atu dada fiu estasaun. Signifika projetu ne'e la'o ona? La'o, projetu ne'e la'o. I agora kompañia ne'ebé uluk, ida ne'ebé atu dada fiu ne'e, iha hela Fransa, prodús hela kabu ne'ebé maka liu estasaun Oekusi. Ne'e prosesu ne'e la'o tiha ona. Agora ida-ne'e, ida iha Bebonuk ne'e, parte ita-nia Timor-Leste, tanba konstrusaun ne'e ho orsamentu jerál Estadu nian. Nia parte husu ona ba kompañia, molok Maiu 2024, konstrusaun iha Bebonuk ne'e tenke remata ona, nune'e bele halo koneksaun ba prosesu ba kabu Tasi Okos nian. Orsamentu ba konstrusaun rua ne'e, ida RMS hamutuk millaun 2.4, enkuantu ba kompañia DCN iha millaun 1, tanba bainhira lei la garantia, ne'e labele asina kontratu, maibé agora iha ona solusaun, no ohin konsege asina kontratu ne'e. Antes Abríl no fulan Maiu 2024, konstrusaun iha Bebonuk ne'e tenke remata ka termina, hodi bele iha ona koneksaun ba, prosesu koneksaun ba kabu Tasi Okos. Reportajen Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.